sawas de mahsen en sang rehsasi senior pastor en Mwoalok, Wahnpoaron Ieskewis. Kaping wahu unsek ong Semsasi Koh, Koh Sias, mwohn mouros. Kapingkihong ih sapwellime limpoak kalahngan ong kisasi mehseng rahn. Sasi ehupene ansou kis me mehseng kapw rahn me kisasi en wia kesemanpen dahme kisasi sek paskihpene nah paro aio rahn. Mwowe ngehi sek nemen wiahi sakaradahn wahu de kasek kasamwo ong sapwellimen Kauno Keidi, pwe me e pehker ong pwukat kesempwal. Sapwellime pwukat kesempwal pwe me kihong rehras, ras en apwalihong ih. Wauneki senior pastor en mwomwohdiso en Parau. Kumwa kupwure. Senior pastor en Parau, acting senior en Mand. Ei wahu sek ong Sasi Nahnken, Sasi Nahnken en Pingelap. Kaunda sasi, kaudokin mehseng rahn me. Wauneki sapwellimen Kauno Keidi oros. Wauneki peneinei. Kumasi oros, de ehupene. Paseng sasi keseman en mehseng rahn. Ngehi nemen sepkihda pein wadekada dahme mahsen en Kauno, mahsen en koapworopwor ong kisasi, mahsen me poatopoat. E sewese uhdi. Eke ansou koaros, pwung mehlel, de ke dadapahi me doadoahk. Sang nah Melkahka, irelaud 34, ire 18 de 19. Me pil Kauno kin ketiket impen irail me nan kapehd tikitikla, oh kin ketin doarehla irail kan me kin sohla ar koapworopwor. Apwal tohto kin lelohng aramas mwahu men, ahpw Kauno kin ketin doarehsang nan eh apwal kan koaros. Ngehi kamehlele inenen sansal mahsen en Kauno ong kisasi mehseng rahno. Pwe rahno me nah sounparo aio, kisasi inenen ahneki pahsou, loalloud, nsensuwed. Pwe e sek wia mwekid kapwuriamwei me pirian, riario, me mehla, de kohpwa riau me kiekipene nah ih. De kisasi sahn kila soangen kehpwalo. E sewese kalapw wiawi. Sasi inenen ahneki nsensuwed, pahsou. Rahno rehsa, dahme pileiek nah Pwuhk Sarawi me ngehi kapinga wadekada. Pwe sasi soh manokehla. Nahna sasi ahneki kehpwal de nsensuwed. Sasi soh manokehla. Dahme Kauno pilehdo reh sasi me kau mahsen en koapworopwor. Sasi soh sehsehla de manokehla. Pwe e pil, e ke mine ipesasi, nahna sasi ahneki kehpwal. de nsensuwed. Pwe ih me wiahda kisasi koaros, de e kin poakohng kisasi unsek. Ih me wiahda kisasi, de ih me kahrepen eh wiahda kisasi. Enemen kisasi en peikiong ih, dahme e mahsen, pwe kisasi en kak en ehuong ih. Nahn sasi en ehuong ih, kerekereneng ih, en sinsile kisasi, doadoare kisasi. Ansou koaros sasi e soh pengedahsang e sasi en kamkamehlele de pwoson, pwe ih me doarepe sasi, ih me silepe sasi ansou koaros. Pwe nan de en sek pile, nan Korint keieu, irelaud 10, iretikitik 13, e pil soangen kehpwal koaros, de songosong me kin lel emenemen kisasi, pwe e kin sek lel aramas koaros, a e pil Koht me limpoak. E sewese ahnekihdo reh sasi kehpwalo me kisasi sewese kak. E pil kihdo mwo kehpwalo pwe en kak en kakehlehla kisasi. Nahn sasi en lellahng, e inouki pwe en pwilipwili kisasi, lao kisasi en pitsang nan kehpwalo. Pwe ih me kahrehda sasi en, nahn sasi pwoson Kauno Koht, de kak mahsen en sasi Kaun Sounkomour Sises Krais, sasi e soh ahneki peikasal kin kehpwal me kin lel kisasi de kapahsou de dahme kin lel kisasi, sasi en kasamwo. Sasi en kasamwo de soangen medewe en lokaia Hawaii re pwe discern. Mehkot me lel ngehi, de ngehi soh mwadangin ken pwe ei lamalam me ngehi, oh, pwe uhdahn dahkot ngehi, mie mehkot me ngehi wiahda kolukada ke aramas men me, ia, aramas men me lokaia, engine lokaia me kahrehda ngehi lelehng nan kehpwal. Soh, sasi en ansou koaros, sasi lellahng nan songosongen irair kehpwal pwe me sasi en discern dahme mahsen en Pwuhk Sarawi, dahme Kauno mahsanihki mwomwen e sasi en kekeidwei nan mouren mwoteio, mouren pohn-sampah, me ke diren kehpwal, songosongen kasongosong, de kasongosongen test. Ria, songosong wehwehki pwe ih lokaia pwe temptation. Sehdan me drive me ieu. E pahsonkihda sounpar. Nan e sasi lelehng nan kehpwalo de en e ka sauneng e iniwe. En emen sasi en peiridi pah soangen songosong, kasongosong. A Koht e kihdo reh sasi test. Test e wekisang test. E songki sasi test. Pwe en emen kakehlaka nan de wiahiong reh Sohp. E kihong kehpwal reh Sohp. Pwe Sohp nan eh pwoson e dadaur kalowehdi kehpwal pwe de kehlailla, Kauno se kapaiada ih mwurin. Pwe ih me sasi en semesemanki, nan sasi keseman, wia keseman en rahnwet. Sasi en kapingahkin Kauno, e kihdo rie sasi, nei sasi, de seme sasi, riarieu, me kasalehdo reh sasi kapai ong sasi. Nan ara momour, ira wia ohl riemen me ke kaperen. Ira ke, ira paseng sasi, ira ke ahneki de kasalehda peren, kasalehda mohngiong mwahu. Sasi e soh pwe soangen kahrepe pwihn me sahsi en kesiman, nan sahsi, aramas pwihn me sahsi en sohla kila irasi, a dahme irasi wia, nan irasi momour, en wia memory mwahu ong kisasi. Me kisasi en kapikapinga, desek kahkahl mengei. Wiewia mwahu, lamalam mwahu pwe me irasi kin wia ansou me irasi pasang. Pwe ei souwas me pahsonda sang en mahsen en Kauno, en kak en kesiman wia ire kesiman ong kisasi koaros me uhpene mesen kapwaiada. Kalahngan en kupwuromwail.